Куратӑр, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ҫеҫ малтан палӑртнӑ ҫичӗ лифта, унсӑр пуҫне тата 74-шне ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Енрен Запорожье облаҫне тӗрлӗ автомобиль тата ятарлӑ ҫар операцинче кирлӗ хатӗр салтаксен аллине куҫрӗ. Ултавҫӑсен серепине ҫакланмалла мар. Пӗр электронлӑ ҫыру е телефон шӑнкӑравӗ этемӗн мӗнпур укҫи-тенкине тытса илме пултарать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ муниципаллӑ округсемпе, хула, тытӑм, экономика пӗлтерӗшлӗ предприятисемпе пӗрле информаципе улшӑнасси пирки килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Шӑпах ҫав ыйтусене оперативлӑ штабра тишкерчӗҫ. 111 пӗрлешӳ кӑҫал хула экономика пӗлтерӗшлисен шутне кӗнӗ. Пӗлтӗр 35 организаци ҫеҫ пулнӑ-ха ҫак йышра. Санкцисемпе килӗшес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче федераци, республика шайӗнчи предприятисемпе малашне те тӗллевлӗ ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Ют ҫӗршывсем Раҫҫей тӗлӗшпе йышӑннӑ чарусене пула Чӑваш Енри предприятисем те самай йывӑрлӑх тӳснӗ. Ҫапах та вӗсем хӑйсен ӗҫне малалла тӑснӑ. Патшалӑх саккасне те вӑхӑтра пурнӑҫлама вӑй-хал ҫитернӗ. Паллах, ку пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсене Чӑваш Ен Правительстви, республикӑри предприятисем пӗр-пӗрне ӑнланса вӑй хунипе пурнӑҫлама пултарнӑ. Мӗнпур кӑтартӑва туллин пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре патшалӑх кредичӗсемпе усӑ курса хӑтлӑх тӗлӗшӗнчен пӗлтӗр 11 объект хута кайнӑ. Вӗсен ытларах пайӗ ҫӗнӗ микрорайонсенче вырнаҫнӑ. Улшӑнусене Шупашкарти Хӗвеллӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти Никольская, Шупашкар тӑрӑхӗнчи хула ҫумӗ ҫурт-йӗр комплексӗсенче курма пулать. Пирӗн ӗҫтешсем те унта пулса курчӗҫ. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем хальтен шыв-шуртан хӑрамаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем патӗнче шыв юххисем сарса вырнаҫтарнӑ. Газ пӑрӑхӗсене ункӑлакан тытӑма хута янӑ. Ҫавӑн пекех икӗ трансформатор подстанцийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку ҫак тӑрӑхра пурӑнакан 3 000 ытла ҫынна хӑтлӑхпа тивӗҫтерме пулӑшнӑ. Шупашкарта пӗр ҫухрӑма яхӑн вӑтам пусӑмлӑ газ пӑрӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку Благовещенски микрорайонти ҫӗнӗ ҫуртсене кӑвак ҫулӑмлӑ пулма пулӑшать. Хӑтлӑх кӗртмелли бюджет кредичӗпе усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнче ҫур ҫухрӑма яхӑн тротуар тата ҫул сарнӑ. 4,5 ҫын пурӑнакан тӳрех ҫӗнӗлӗхе туйса илнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Аркассинче те 2 ҫухрӑма яхӑн шыв пӑрӑхне ҫӗнетнӗ. Коммуналлӑ ытти хӑтлӑхпа та тивӗҫтернӗ кунта пурӑнакансене. Раҫҫейӗн строительство министерстви инфраструктура кредичӗсем валли 2025-мӗш ҫулччен Чӑваш Ене 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сакӑр комплекслӑ строительство Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Шупашкар тӑрӑхӗнче хута каймалла. Вӗсен шутне инженери, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑватӑ ача-пӑча сачӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре 20 ача-пӑча скверӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама ҫур миллиард тенке яхӑн укҫа тӑкаклӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ наци проектне еплерех пурнӑҫланине те тишкерчӗҫ. Ача-пӑча лапамӗсене сквер евӗр йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата республикӑн ытти тӑрӑхӗнче те пулӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра вӑйӑ лапамӗсене вырнаҫтармалли вырӑнсене суйлас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра халӑх ҫӳрекен вырӑнсемпе кил-ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртессине те пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк вӗҫлениччен 256 объекта ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Ларура пӗчӗк тата историллӗ хуласенче хӑтлӑх кӗртме май паракан Раҫҫей шайӗнчи конкурсра мала тухнисен объекчӗсем проектпа смета докуменчӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Пӑрачкав тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсем. Шӑпах ҫак муниципаллӑ округ ертӳҫисем хӑйсен проекчӗсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Вӗсемпе паллашнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Пӑрачкав муниципаллӑ округӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн Евгений Лебедевӑн ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна вӑл проекта ҫӗнетсе йӗркене кӗртме ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Павел Редков. Ку таранччен нумай хутлӑ ҫуртсенчи лифтсене тӗп юсавпа килӗшӳллӗн улӑштарнӑ пулсан, 2013-мӗш ҫултан республикӑра ятарлӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ малтан палӑртнӑ 7 лифта, унсӑр пуҫне тата 74-шне ҫӗнетеҫҫӗ. Ку енпе вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ май. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсенчи лифтсене улӑштарма 200 миллион тенкӗ майлӑ укҫа уйӑрнӑ. Пӗлтӗр хутран хута хӑпарса анакан 58 кабинӑна ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 2 пине яхӑн лифт улӑштармалла. Ятарлӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫлани ку ӗҫе хӑвӑртлатма май памалла та. Пухӑннисем Чӑваш Енре муниципаллӑ ҫурт-йӗр контрольне йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. 5 хулара тата 8 тӑрӑхра ку енпе ӗҫ вӗҫленнӗ. Ыттисен ҫакна ҫывӑх вӑхӑтра туса ирттермелле. Ку енпе тӑрӑшма пуҫлани нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшмалла. Иртнӗ ҫул муниципаллӑ ҫурт-йӗр контролӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта 231 ҫӑхав пӑхса тухнӑ. Вӗсем ытларах коммуналлӑ пулӑшупа ҫителӗклӗ тивӗҫтерменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан та 186 ҫыру пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцине пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗччен хуласемпе тата тӑрӑхсемпе килӗшӳ тумаллине каларӗ. Вӑл шӑпах муниципаллӑ ҫурт-йӗр контролӗпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков. Чӑваш Енре ашшӗ-амӑшӗн хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен йышӗ 2000-рен иртет. Юлашки 5 ҫулта вӗсен шучӗ 19% чакнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнисене пӑхса тӑракансен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. 2022-мӗш ҫулта 302 ача тӑлӑха юлнӑ тесе палӑртнӑ. Вӗсенчен 193-шӗ ашшӗ-амӑш чӗрӗ-сывӑ ҫӗртех вӗсен хӳттисӗр. Пурнӑҫ парнелекенсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫламаҫҫӗ. Тӗрме-колоние лекнӗ, ачапа пӗрле пурӑнма хирӗҫленӗ. Сӑлтав тӗрлӗ. Унашкаллисем Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере чылай. Ҫак тӑрӑхсенче профилактика органӗсем лайӑх ӗҫленӗ пулсан кӑтарту пӗчӗкрех те пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ачасем ҫемьерен тухса кайнине Чӑваш Енре 81 хут шута илнӗ. Ку енпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Етӗрне, Муркаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнисене пӑхса тӑракансем ӗҫлесе ҫитерменни курӑнать. Паянхи куна республикӑра 1670 тӑлӑхран 92 проценчӗ ҫӗнӗ ҫемьере пурӑнать. Ҫывӑх ҫыннисен хӳттисӗр тӑрса юлнисем валли Чӑваш Енре 5 учреждени ӗҫлет. Вӗсенче 128 ача. Вӗсем ытларах Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенчен, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар тӑрӑхӗсенчен. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен комиссисенче пин ытла ҫемьене учета тӑратнӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ япӑх пурӑнакан, хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан ҫемьесене 6 пин хутчен ҫитнӗ. Тӗпренчӗкӗсене тӗрӗс воспитани паман ашшӗ-амӑшне административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Полици тата ачасем, ача тата ҫемье акцисем республикӑра час-час йӗркелеҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлесе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне ачасем ҫине пушшех те тимлӗрех пӑхасси пирки каларӗ. Кашни ачан ҫемье ӑшшине туймалла терӗ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнисене хӑй хӳттине илекен ҫемьесене хушма пулӑшу парассине пӑхса тухма палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков. Юсав ӗҫӗ чарӑнса ларнине пула Ҫӗмӗрлере ача садне туса пӗтереймеҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче Пӑртас ялӗнче вара клуб таврашне хӑтлӑх кӗртессипе йывӑрлӑхсем пур. Ҫак тата ытти канӑҫ паман ыйтупа Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне пулӑшу ыйтма килнӗ. Вӑрнар муниципаллӑ округне кӗрекен Пӑртас ялӗнче чуна пӑлхатакан ыйту пур. 2020 ҫул вӗҫӗнче унта ҫӗнӗ культура ҫуртне ҫӗкленӗ. Ҫак пулӑм пысӑк ялшӑн савӑнӑҫ пулнӑ. Анчах вӗҫне ҫитермен ыйту та пур иккен. Ҫурчӗ питӗ хитре, ҫӗнӗ клуб, ҫыраллӑ вырӑн вырнаҫтаракан ҫын вырнаҫакан клуб. Анчах та тавралла тирпей-илем кӳрмен. Ҫав тирпей-илем кӳрме сметине, проектне тунӑ ӗнтӗ пӗринте халӗ. Вӑл сметисем пур, анчах та укҫа-тенки пирки мӗн тума уйӑрма тесе ҫакӑнта килтӗмӗр пулӑшасса кӗтетпӗр. Объекта вӗҫне ҫитерме пулӑшакан мел – муниципалитетӑн резерв фончӗн укҫипе усӑ курни. Ку енӗпе ыйтӑва татса пама Чӑваш Республикин финанс министрне Михаил Ноздрякова та хутшӑнма ыйтӑпӑр терӗ Алла Салаева. Ҫӗмӗрле хулинчи «Родничок» ача садӗнче пӗлтӗр тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ӑна пурнӑҫлама республикӑн резерв фондӗнчен 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ача пахчинчи ӑшӑту тытӑмне тата ҫурт тӑррине улӑштармалла пулнӑ. Анчах подрядчике пула ӗҫсем вӑхӑтлӑха чарӑнса ларнӑ. Ӑшӑту тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртнӗ-ха, анчах ҫурт тӑрришӗн явап тытакан организаци хӑйӗн тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫлайман. Ҫавна май ачасен ашшӗ-амӑшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне видеоҫыхӑну мелӗпе тухрӗ. Алла Леонидовна вӗсен ыйтӑвне хӑйӗн тимлӗхне илчӗ. Администраци ӗҫченӗсене вара ҫывӑх вӑхӑтра смета докуменчӗсене хатӗрлесе Вӗрентӳ министерствине ярса пама ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Бахтияр Велеев. Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Канаш хулинчен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Красноармейски, Вӑрмар, Вӑрнар, Тӑвай, Патӑрьел тӑрӑхӗсенчен тата Канаш хулинчен юсанӑ тӑхӑр автомобиль ҫула тухрӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах улатӑрсем те пуҫарулӑх кӑтартрӗҫ. Юсаса ҫӗнетнӗ виҫӗ УАЗа салтак валли кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тултарнӑ. Пулӑшу ҫула тухиччен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Улатӑра ҫитсе килчӗ. Ҫак прицеп хула варринче ик эрне ларнӑ. Улатӑрсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли кунта гуманитари пулӑшӑвӗ иле-иле килнӗ. Эмелсем, пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ, ӑшӑ тумтир. Кунта ҫара ӑсатмалли пӗр пай ҫеҫ. Пулӑшӑвӑн пысӑк пайӗ вара ку гаражра. Окопра ҫутмалли ҫуртасем, нуски, алсиш, инструментсем, 11-мӗш шкулти поварсем пӗҫернӗ пӑтӑ тата ытти те. Пӗтӗмпе 8 тонна. Вӗренекенсем шӑрҫаланӑ йӗркесем те салтаксене хавхалантармалла. Станислав Актушинскипе Андрей Аввакумов малтан хӑйсен шутӗнчен пӗр машина туянса юсанӑ хыҫҫӑн ҫапӑҫу хирне леҫесшӗн пулнӑ. Вӗсен ыр шухӑшне ыттисем те ырланипе пулӑшу пирки хулара пурӑнакансене те пӗлтернӗ. Ҫар операцине хутшӑнакансемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнса вӗсене мӗн кирли пирки ыйтсан укҫа та пухма пуҫлаҫҫӗ. Пилӗк тепловизор, монокуляр, виҫӗ УАЗ, кирлӗ хатӗрсем. Ҫавӑн пекех ӑстасем пӗчӗк кӑмакасем те юсанӑ. Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче ку пулӑшу ҫула тухрӗ. Транспорта вырӑна ҫитерессипе Пӗрле фонд та тӑрӑшать. Чӑваш Енри тӑрӑхсенчен кайнӑ автомобильсене вырӑна ҫитерессине республика ертӳҫин администрацийӗ те пӑхса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Чӑваш Енрен кайнӑ гуманитари пулӑшӑвӗ вырӑна ҫитнӗ. УАЗ, ВАЗ, тӗрлӗ автомобиль тата ятарлӑ ҫар операцинче кирлӗ хатӗр салтаксен аллине куҫрӗ. Запорожье облаҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Йывӑр тиевлӗ транспортран умлӑ-хыҫлӑ тулли приводлӑ автомобиль антараҫҫӗ. Кӗрсе тухма май ҫук вырӑна ҫитекен машинӑсем Чӑваш Енрен ҫитнӗ. Вӑрнар, Вӑрмар, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакан тӑрӑхсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Машинӑсем пӗри те пушӑ мар. Шалта туллиех ҫапӑҫу хирӗнче кирлӗ хатӗр. Чӑваш Республикин тӗрлӗ тӑрӑхӑн ялавӗсем вӗлкӗшни те салтаксене пулӑшу тӑван енрен килнине палӑртать. Спасибо республике за то, что нам помогают в такой в данном условии. Все то, что нам довозят, нам это нравится, нам это в помощь. Спасибо. Бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑ, алӑпа ӑсталанӑ кӑмакасем, ҫӗрпӳрте ӑшӑтма май паракан хатӗр, канистрсем, ҫыхӑну тумалли мотоблоксем, автомобилӗн саппас пайӗсем, тепловизорсем тӗрлӗ енлӗ пулӑшу ҫитнӗ тӑван тӑрӑхран. Паллах, апат-ҫимӗҫпе ҫи-пуҫ та салтаксене савӑнтармалла. Тӑван килте пулнӑ пекех хамӑра туятпӑр тесе салтаксем ентешсене тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Тав сӑмахӗ республика патшалӑхне пире час-часах пулӑшса пынишӗн, пире манманнишӗн, вӑхӑт-вӑхӑтран пӗтӗм пире мӗн кирлине ярса панисемшӗн. Эпир те сире манмастпӑр, эсир те пире малашне те манса ан пырӑр. Чӑваш Ене каялла таврӑниччен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов тӗп ҫар округӗн мотострелоксен полкӗн ертӳлӗхӗпе тӗл пулса республикӑран кайнӑ салтаксене тата мӗнле пулӑшмалли пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Полк командирӗнчен Чӑваш Ене тав ҫырӑвӗ те вӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Пӗр электронлӑ ҫыру е телефон шӑнкӑравӗ этемӗн мӗнпур укҫи-тенкине тытса илме тата ӑна парӑмлӑ туса хӑварма пултарать. Ултавҫӑсем вӑхӑтпа пӗр тан аталанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑха суймалли, пурлӑха вӑрламалли меслетсене те вӗсем ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чи анлӑ сарӑлнӑ ултав тӗслӗхӗсем телефон урлӑ пулса иртеҫҫӗ. Ҫак мелпе пуякансен серепине лекнӗ тӗслӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Ултавҫӑсен шӑнкӑравӗ чылай чухне пӗрешкел пуҫланать. Вӗсем банксен хӑрушсӑрлӑх служби, прокуратура ӗҫченӗсен ятӗнчен калаҫнӑ пек тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уҫӑ та ҫепӗҫ саслӑ, ҫапах усал шухӑшлӑ ултавҫӑна чӑн-чӑн пакунлӑ ӗҫченрен уйӑрса илме те йывӑр. Пирӗн ӗҫтешӗн, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗн Петр Ильинӑн та ҫак кунсенче пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Кӗтмен ҫӗртен ун патне Раҫҫейри тӗп банкри ӗҫчен ятӗнчен шӑнкӑрав ҫитнӗ. Манӑн даннӑйсене темле генеральный доверенность урлӑ манӑн алӑ пуснӑ ҫырусемпе темле банка мошенник кӗрсе эп больницӑра мана укҫа кирлӗ тесе хывма пырасшӑн пулнӑ. Ултавҫӑ хӑй шухӑшласа кӑларнӑ инкекре пулӑшакан евӗр пулса Петр ячӗпе банкран укҫа илесшӗн пулнӑ. Анчах тӗп банк ӗҫченӗсен ятӗнчен калаҫакансем те малтан пӗр номер урлӑ, каярах вара тепӗр номер урлӑ ҫырусем вӗҫтернӗ. Ман пата ҫыра пуҫларӗҫ, сирӗн вӑхӑтсем пур-и, сирӗн пата шӑнкӑравлатпӑр тесе. Шӑпах та ӗнтӗ ҫав ҫынсемпех кам иккенне пӗлместӗп ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, ҫавсемпех ҫырӑнатӑп. Вӗсем мана темле приложени куҫарттарасшӑн, ҫавна кӗрсе темле манипуляцисем тутарттарасшӑн ӗнтӗ. Пӑтӑрмах кунпа анчах вӗҫленмен. Вӑхӑт иртсен Петр телефонӗ ҫине тепӗр шӑнкӑрав та килнӗ. Ку хутӗнче прокуратура ӗҫченӗн ятӗнчен иккен. Ултавҫӑсем хӑйсен укҫине ҫухатасшӑн мар, серепене ҫаклатма тупнӑ ҫынна алран ярасшӑн мар. Ҫавӑнпах вун-вун ҫыру ҫыраҫҫӗ, ҫине-ҫине шӑнкӑравлаҫҫӗ. Анчах ҫухалса кайнӑ ҫыннӑн кама шанмалла, кама ӗненмелле? Чӑваш Республикин прокуратуринчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ултавҫӑсем хальхи йышши компьютер программисемпе телефон номерӗсене улӑштарма та пултараҫҫӗ. Суя шухӑшлӑ ҫыру, шӑнкӑрав илсен официаллӑ сайтсенче кӑтартакан номерсемпе ҫеҫ шӑнкӑравласа тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.